ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح محمد رفيق المقدم محمد بن علي بن علي ثم إلى محمد ثم إلى الحبيب عمر بن محمد بن سليم بن حافظ بن شهاب بكر بن سليم نبعنا الله به وربه ومعهم في دار النعم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد على الورى رتبة وأرفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوساع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واكف المعادي واصرفه وارضاع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد نحل في حسنك الممنع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد رب ارض عنا رضاك العرفاع. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجعلنا في الجنان مجمعا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد رافع
ورفق بنا خير خلقك أجمعين. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا. معانيك الأطهار معدن سرك الأسماء فهم سفن النجاة حمانا. وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا. والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأدعى ولها نشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا. لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا. فاهتجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى سيار المشفع واره في الآذان. وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واهدر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا. ونور طه عبده من به في ذكره عظم به منانا.
ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغض به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعرن أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان بين التراب وبين بين ماء فاستفق من غفلة أنزى وكن يقظانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من صعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نقاح لإلهي صانا طهره الله حماه اختاره وما برا كمثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
هل
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا صلى الله عليه. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى عظم بذلك تربة ومكانا صلى الله عليه. وهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا صلى الله عليه. يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أتاك لا أتوانا صلى الله عليه. حتى أنادى ارفع وسلت توقل يسمع لكونك نجم فخرجك يبا فخرك بانا صلى الله عليه. وحمد الله جل بيدي ولا أولا آتي أنا الجيحان جنانا صلى الله عليه. وأكرم الخلق على الله على فلقد يحبك الله منه حنانا صلى الله عليه. ولو سوف يؤتيك فطردا جل من مؤتيك قام صرف أن أعطاه نهانا صلى الله بالله عليه. تجري وصف محمد كيما تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دان وقت البروج لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه. حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها على الإله ما كان من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رعى البرهان قد كان يغمر نور طه وجهه وشرى إلى الابن المصون عيانا وهو ابن حاشم الكريم شهم بن عبد المناف بن قسي كان والده يدعى حكيما شأنه قد اعتدى عاجز بذلك شانا واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله عدنانا فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوانا وبها أعاد اللطف من رب السماء أقصى الآذى والهم والأحزان ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المحيمين شرب الأكوان
بالطهر ما في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا صلوات الله
برسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاك لا تقول الخلق تفزع ودون برسول الله قد لها من أولياء أفضع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور عيني مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع فلا أنت فتسجد ودون دشعت شفاع فعليك الله صلى ما بدا النور يشعشع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع بك الرحمن نسأل وإله العرش يسمع يا عظيم المن يرام شملنا بالمصطفى جمع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا
ببركة الهادي المشفع يا الله فانظر إلينا يا الله واعطينا بكل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وفينا كل البرايا يا الله وادفع الآفات وارفع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واسقنا يا رب غثنا بحياة اليما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم واختم العمر بحسنى وصل العقبى ومرجع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم نطرا وآلي وصحابة ما سنعشى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة لحضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم شيء من علمه إلا بما شاء. واسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين وصرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين وصرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين وصرف الله شر المؤذين
يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا عليم يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبد يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبد يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبد يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم رضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشافينا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته إلى روح سيدنا المهاجر والرحمن بن عيسى ورسوله وفرحهم أن الله يعلي درجات في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركات مصرهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الفاتحة إلى سيدنا الأستاذ الأعظم الفقيه المقدم محمد بن علي بن وصل وفرهم وجميع سادتنا علي بن وصل وفرهم أن الله يعلي درجاتهم بالجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرار
وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتح إلى رسالتنا الصوف أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن الله يعلي درجات في الجنة كثر المثوبات ويضاعف حسنات ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة. إلى روح سيدنا صاحب الراتب قطب الإرشاد العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد وأوصل وافرهم وسفرهم وإن الله يلي درجات في الجنة ويكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. من الفاتحة. إلى أرواح كافة عباد الله الصالحين ووالدينا ومشايخنا في الدين وذوي الحقوق علينا وأموات أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين وإلى أرواح أموات المسلمين وحيهم إلى يوم الدين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويفرج كرب المسلمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تأتيك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تأتيك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. يا عالم سر منا لا تأتيك الستر عنا وعافنا واعف عنا وكلنا حيث كنا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم وأهله. جزا الله عنا سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزى نبيا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana bi'abdihil mukhtari man da'ana ilaihi bil idhni wa qad nadana. Labbaika ya man dallana wa hadana. Shalla alaika Allahu barikuka alladzi bika ya musyafa'u khassana wa habana. Ma'a alika al-athhari ma'adini sirrika al-asma fahum sufunun najati himana. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة
والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله تعالى ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد. Yang kami hormati semua jamaah muhibbin Majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terkhususnya yang kami hormati Al-Habib Abdul Rahim Bahashim. Mudah-mudahan semuanya dengan berkah Majelis Rasulullah, dengan berkah zuriyah Nabi Muhammad, seberataan pulang dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat-hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semuanya diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kita semuanya bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan taufiknya, dengan hidayah dan juga inayahnya. Allah kumpulkan kita kembali di dalam majlis raudhah min riyadil jannah, kebun daripada kebun surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semuanya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan Nabi kita semua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sebentar lagi, sekitar 10 harian lagi, insya Allah kita semuanya akan datang hari raya Idul Adha. Kita seberataan bapak-bapak, ibu-ibu, di malam ini kita membahas tentang fikih kurban. Malam ini kita bahas fikih kurban. Jadi untuk pelajaran yang di Risalatul Jami'ah itu dilanjutkan pertemuan selanjutnya. Kita sekarang membahas fikih kurban. Kenapa harus dibahas? Karena yang saat kami lihat banyak yang terjadi kesalahan. Dengannya kesalahan itu jangan sampai terulang lagi. Salah misalkan tahun lalu, jangan sampai tahun ini salah dalam berkurban. Harus kita fahami Bapak dan Ibu, bahwasanya berkurban ini dalam mazhab Syafi'i hukumnya adalah sunnah. Kesunnahan berkurban itu bukan sama seperti halnya akikah. Kalau sunnahnya akikah seumur hidup sekali. Kalau sunnahnya udhiyah kurban itu sepanjang tahun. Tahun ini pian mampu untuk kurban, tahun depan juga sunnah lagi kalau pian mampu. Jadi setiap tahun itu disunnahkan untuk berkurban. Bukan seumur hidup sekali. Saat ditanyakan, "Mang, sudahkah kurban?" "Sudah Ustadz." "Kapan?" 10 tahun yang lalu. Nah, untuk tahun sekarang, tahun depan itu tetap dianjurkan. Yang mampu jangan sampai kada mampu mengatakan kalau dirinya kada mampu.
Karena sunnah udhiyah ini sangat ganal pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuman kita sekarang bahas tentang masalah fikihnya. Minggu depan insya Allah keistimewaan kurbannya. Kalau keistimewaan kurban insya Allah semuanya tahu. Cuman tidak seberataan orang tahu tentang fikih kurban. Sehingga banyak berkurban tapi memakan dagingnya haram. Petugasnya kada tahu fikih kurban sehingga saat mengambil haram. Jadi tahu kalau pian mau menjadi wakil, mau menjadi panitia kurban harus tahu ilmu fikih dalam panitia kurban itu seperti apa. Kita bahas satu-satu. Kurban itu hukum asalnya dalam mazhab Syafi'i adalah sunnah apabila mampu. Titik. Kemudian kurban itu bisa menjadi wajib apabila dinadarkan. Nah, kata para ulama, pian harus tahu pembagian kurban nazar itu ada berapa. Karena kebanyakan orang mengira, contoh yang bernazar itu ulun tahun depan harus kurban. Kebanyakan orang taunya cuman ini saja. Kebanyakan orang taunya cuman ini saja. Padahal banyak perkataan yang lain yang walaupun tidak niat nazar masuk terhadap nazar. Kenapa kalau masuk terhadap nazar, Ustadz? Kalau yang sunnah, Bapak, yang bukan nazar, itu yang berkorban itu mendapatkan dagingnya dan boleh memakannya. Nah, yang kurban nazar ini yang kada boleh. Mengambilnya, memakannya apalagi tidak boleh. Yang tidak boleh untuk siapa, Ustadz? Yang tidak boleh bagi yang berkurban untuk dirinya. Wa man tajibu alaihi nafaqatuhum, dan kepada orang yang wajib baginya untuk diberikan nafkah. Siapa? Anaknya kada boleh makan haram. Istrinya kada boleh makan haram kalau kurban nazar. Bapak dan ibunya juga kada boleh makan kurban haram nazar. Paham kira-kira? Nah, sekarang ada pembagian berapa kurban nazar? Dikatakan oleh para ulama, kurban nazar ini ada 3 macam yang harus kita faham dan harus kita ketahui. Yang pertama adalah kurban nazar muayyan. Bahasa Indonesianya kurban nazar yang ditentukan. Contohnya seperti apa? Contoh, pian punya sapi, pian punya kambing di kandangnya pian. Pian berkata, ulun jadikan sapi ini sapi kurban. Ini kan ditentukan. Barangnya pian tentukan dan pian niatkan untuk kurban. Masuk dalam kategori nazar muayyan. Nazar yang ditentukan barangnya. Yang pertama. Yang kedua tidak ditentukan. Namanya kurban nazar fi zimmah. Kurban nazar yang di dalam tanggungan pian. Contohnya, Ustadz, kalau tadi kan kurban nazar ditentukan, ini kada. Cuman pian berkata, ulun tahun depan wajib kurban. Ditentukan atau tidak barangnya saat pian mengeluarkan kurban, jatuhnya adalah nazar yang tidak boleh pian makan. Paham kira-kira? Paham. Kemudian selanjutnya,
kurban nazar hukman. Ingat, yang pertama tadi kurban muayyan yang ditentukan barangnya. Yang kedua adalah kurban nazar fi dhimmah dalam tanggungan pian. Contohnya ulun tahun ini wajib kurban. Itu namanya fi dhimmah dalam tanggungan pian. Nah, yang ketiga ada namanya kurban nazar hukman. Kurban nazar dalam ilmu fikih disebut kurban nazar bil ja'li. Contohnya Bang Ustadz bagaimana contoh? Tulak pian ke Kalua atau tulak pian ke Turanamis ke Unsum cari sapi. Akhirnya ditanya oleh yang jual sapi di sana, gasan apa Mang? Pian mengatakan sapi ini ulun jadikan kurban, masuk dalam kategori nazar. Paham kira-kira? Jadi hati-hati pian berucap. Kalau ada kata-kata kepastian dari lisan pian dengan kata-kata menjadikan niat nazar atau tidak jatuh. Yang tidak boleh berkurban itu memakan daripada kurbannya. Paham kira-kira? Nah, jadi seperti ini. Kemudian misalkan pian beli sapi. Ditanya oleh orang yang menjual sapi, gasan apa? Ini kurban ulun. Dalam bahasa Arabnya disebut hadhihi udhiyati, ini kurban ulun. Tidak ada kata-kata menjadikan. Nah, di sini ulama yang beda pendapat. Kalau pian mengatakan ini kurban ulun, ada dua pendapat. Dikatakan oleh Imam Ibnu Hajar, kalau pian mengatakan ini kurban ulun sama, masuk dalam kategori nadar yang pian kada boleh memakan. Istri pian kada boleh memakan. Anaknya pian juga kada boleh makan. Cuman ada sebagian ulama lagi, kalau pian mengatakan ini kurban ulun, di antaranya adalah Al-Imam Adz-Dzur'i. Kemudian Al-Habib Abdurrahman Al-Masyhur. Banyak di antara ulama-ulama kalau pian mengatakan ini kurban ulun, tidak masuk dalam kategori kurban nadar. Maksudnya bagaimana? Pian boleh makan dan mengambil dagingnya. Paham kira-kira? Ingat, kalau ada kata-kata menjadikan, dan apabila pian mengucapkan ulun tahun ini wajib berkurban, dan juga ada kata-kata ulun mau menjadikan kurban ini, sapi ini kurban, semuanya ulama mengatakan masuk dalam kategori nadar yang pian kada boleh makan yang berkurban. Paham semua? Paham. Sampai sini ada yang mau bertanya? Silakan. Kalau ada yang kada faham. Kemudian selanjutnya pembahasan apa? Taukilul udhiyah, mewakilkan sapi ataupun kambing kurban. Misalkan ulun berkurban sapi misalkan. Nah, yang menjadi panitia di Masjid Sabilal di antaranya adalah ada Ustadz Jimmy. Nah, mereka di seberataan disebut wakil. Ada namanya muwakkal fih. Tugasnya adalah menyembelih dan membagikan kurban. Paham kira-kira? Bagi panitia yang ada di masjid, sebelum menyembelih adalah menanyakan terlebih dahulu. Ini yang kada pernah pian jadikan di sini. Pian sebelum menyembelih hewan kurban yang jadi panitia, tanyakan terlebih dahulu kepada yang berkurban, Mang, ini kurban wajibkah kurban sunnah? Kenapa Ustadz? Wajib dibedakan mana daging yang wajib, mana daging yang sunnah.
Kenapa wajib dibedakan? Karena kalau daging yang wajib, yang nadar itu tidak boleh diambil oleh yang berkurban, semuanya harus diberikan kepada fakir miskin. Paham? Kenapa kalau dicampur Ustadz? Kalau dicampur antara yang wajib dengan yang sunnah, maka yang berkorban wajib ini tidak boleh sama sekali mengambil dari daging itu. Ini yang harus pian perhatikan yang jadi panitia. Jangan sampai terulang lagi di Masjid Sabilal atau di mana-mana pian jadi panitia. Harus tanyakan terlebih dahulu, ini pian kurban wajib kah atau kada? Inggih kurban wajib. Dan pian lihat kambing yang punya Ustadz Humaidi yang mana? Tempatnya harus di sini. Yang punya Ustadz Jimmy yang mana? Taruh di situ. Yang andaikan ulun mau mengambil yang ini, haram, kada boleh. Karena kurban nazar. Kalau ulun mengambil punya Ustadz Jimmy misalkan, kan bukan ampun ulun, mendapatkan dari barang orang lain, hukumnya bagaimana? Boleh. Yang tidak boleh itu dari yang dikeluarkan dirinya sendiri. Paham? Begitu juga Jimmy misalkan kurban nazar, kada boleh makan daripada daging yang dikeluarkan. Kalau mendapatkan dari yang punya ulun, hukumnya boleh. Makanya harus dipisah. Yang sunnah Ustadz. Nah yang sunnah pian juga harus dikasih tempat yang lain. Soalnya kenapa? Kalau dicampur dua ini dengan yang sunnah, Jimmy, Ustadz Humaidi sama-sama kada boleh mengambil sama sekali. Karena bercampur antara yang wajib dan juga yang sunnah. Pernah pian menanyakan tentang daging kurban ini wajibkah atau sunnah? Jadi pian harus perhatikan sekarang. Paham? Ada yang kada paham sampai di sini? Nggih. Kemudian panitia atau yang disebut dengan wakil, karena menyembelih tidak boleh mengambil sepihak. Karena menyembelih, ulun menyembelih, ulun mau ngambil kepalanya satu, haram hukumnya. Karena menjadi wakil, jadi panitia, mau mengambil batisnya seikungan, haram hukumnya. Atau mau mengambil 2 kilo, mengambil secara sepihak, hukumnya bagaimana? Haram, tidak boleh. Jangan mentang-mentang karena jadi tukang jagal pian mau mengambil lebih banyak. Kecuali pian mendapatkan ridho daripada yang mengeluarkan kurban. Misalkan ulun yang mengeluarkan kurban, Ustadz Jimmy yang jadi wakil di Masjid Sabilal, ulun bepadah, pian boleh nanti ngambil kepalanya. Nah baru boleh. Kalau ulun menentukan kepada sidin untuk mengambil kepalanya, maka hukumnya boleh. Kalau ulun tidak menentukan dan sidin tidak minta rela ke ulun mengambil kepalanya kah atau mengambil lebih banyak daripada orang lain, hukumnya haram, hukumnya kada boleh. Kalau kada boleh, Ustadz, terus bagaimana solusinya? Mengambil seukuran bisa dimakan siang dan makan malam. Bolehnya segitu saja. Lebih daripada itu bagi wakil dan juga bagi panitia yang lain cuman mengambil sebatas dimakan siang dan juga dimakan malam. Lebih daripada itu hukumnya haram. Kecuali dapat ridho, dapat rela daripada yang mengeluarkan kambing atau sapi. Jelas? Ada yang tidak paham sampai sini? Silahkan. Inggih yang wajib kada boleh mengambil, paham? Paham yang menadarkan ulun, niat ulun mau nadar misalkan, kada boleh mengambil. Bagian yang lainnya
boleh mengambil karena mereka niatnya sunnah. Paham kira-kira? Anu Ustaz, masalah membagi dagingnya kan satu sapi. Ya, jadi seperti ini, membagikannya itu 2/3 bagi yang berkurban. Paham? Nah, bagian itu tidak boleh diambil sama sekali 2/3 itu. Nah, 2/3 bagi yang sunnah semacamnya yang lain itu boleh diambil. Karena mereka niatnya adalah sunnah. Paham kira-kira? Jadi kalau pian berkorban Bapak, pian boleh mengambil daripada dagingnya pian itu 2/3. Kalau sunnah. Kalau wajib yang dinadarkan, secuil pun kada boleh mengambil. Apalagi makan. Jadi seperti itu. Ini dibagi-bagikan dulu. 2/3 untuk 7 orang. Nah, ini untuk bagian yang ini, orang yang ini wajib kada boleh mengambil sama sekali, dan semuanya wajib dikeluarkan, dibagikan kepada fakir wajib diberikan kepada fakir miskin. Paham? Ada pertanyaan lagi silahkan kalau ada. Kemudian yang harus pian ketahui adalah, misalkan ini masalah kurban semuanya, udhiyah anil mayyit, pian berkorban mengeluarkan daging kurban sapi misalkan atas nama orang tua pian yang sudah meninggal. Hukumnya bagaimana Ustadz? Ada 2 ulama yang mengatakan. Yang pertama namanya Al-Imam Abu Hasan Al-Ubbadi. Kata Sidin, kalau orang tuanya meninggal, apakah anaknya boleh mengeluarkan kurban atas nama orang tuanya? Boleh. Walaupun orang tuanya tidak berwasiat. Walaupun tidak berwasiat. Kata Al-Imam Abu Hasan Al-Ubbadi. Kok bisa inggih? Karena udhiyah ini termasuk daripada bagian sodakoh yang pahalanya saat diberikan kepada orang lain, niat atau tidak niat, maka tetap sampai kepada yang meninggal. Bisa dipaham? Paham. Kemudian ada imam namanya Al-Imamul Baghawi. Kata Imam Baghawi, kalau ada anak berkorban untuk nama orang tuanya yang meninggal, apakah sah? Dilihat. Tidak sah kalau orang tuanya tidak berwasiat. Kalau berwasiat, kata Imam Baghawi, baru sah. Kenapa? Karena kata beliau, kurban ini adalah ibadah yang wajib diniatkan. Kalau tidak berniat maka tidak sah. Kata Al-Imamul Baghawi. Terus bagaimana seorang anak saat mengeluarkan daging kurban untuk orang tuanya, apakah boleh memakan daripada dagingnya? Ini yang juga harus pian ketahui. Takutnya pian berkorban atas nama orang tua. Banyak anak yang seperti ini Bapak, anak-anak yang soleh, anak-anak yang taat kepada kedua orang tua, pengen selalu memberikan hadiah kepada orang tua. Ini harus tahu pian hukum fikihnya agar kada salah. Terus bagaimana bagi seorang anak yang mengeluarkan korban atas nama orang tuanya? Mayoritas ulama di dalam mazhab Syafi'i mengatakan haram bagi anak mengambil daging yang dikeluarkan atas nama orang tuanya. Semuanya wajib diberikan kepada fakir dan miskin. Kenapa? Karena kata para ulama dalam mayoritas mazhab Syafi'i, ini masuk dalam kategori nadar. Paham kira-kira? Kecuali ada satu ulama yang bernama Al-Imamus Subki. Ujar Sidin,
Anak yang mengeluarkan korban atas nama orang tuanya itu boleh mengambil dan memakan daripada dagingnya. Jadi pian kalau mau mengambil harus tahu dalil. Yang memperbolehkan adalah Al-Imamus Subki. Mana yang lebih baik Ustadz? Lebih baik pian berikan seberataan kepada fakir miskin. Lebih banyak pian keluarkan kepada fakir miskin, lebih banyak pahala yang didapatkan oleh orang tua. Ulun pengen makan sate, nukar sate pian di orang Madura. Nukar pian di situ, atau pian beli dagingnya di pasar. Beli daging sapi lain untuk anak dan istri pian yang ada di rumah. Paham kira-kira? Paham. Kemudian membagikan daging kurban sampai ke desa sebelah, apakah boleh? Ini kan banyak yang terjadi. Berkurban di sini, saudaranya ditewe. Hendak daging kurban kah? Ujar pian ke saudaranya. Oh ini. Pian harus tahu apakah boleh menurut syariat atau tidak boleh. Dikatakan oleh para ulama, di antaranya Imam Romli mengatakan, lihat daging kurbannya. Kalau daging kurbannya wajib, tidak boleh diberikan kepada orang yang ada di desa lain, kecuali yang sunnah. Ada satu ulama lagi namanya Al-Imamul Asnawi. Nah, kata Imam Asnawi ini boleh, terserah pian. Mau pian bagikankah, dikirim ke Mekah oleh pian untuk saudara pian di sana, atau dikirim ke Madura untuk saudara pian yang ada di sana, atau pian bagi-bagikan di tempat itu semuanya, kata Al-Imamul Asnawi hukumnya boleh. Jadi kalau misalkan ada yang mengeluarkan daging kurban untuk orang tuanya, terserah pian mau mengambil pendapat yang mana. Yang penting ada ulama yang memperbolehkan. Yang memperbolehkan adalah Al-Imamul Asnawi secara mutlak, terserah pian. Mau diberikan kepada saudara pian yang ada di Teweh boleh. Kalau kata Imam Romli dilihat, kalau kurbannya nadar wajib, kada boleh diberikan kepada yang di sana. Wajib diberikan kepada yang ada di sini. Kemudian berkurban. Apakah boleh non muslim mendapatkan bagian daripada daging kurban? Kan banyak yang bertanya seperti ini, Pak. Ustadz, di tempat ulun itu muslimnya sedikit, non muslimnya yang banyak. Apakah boleh ulun memberikan daging kurban kepada yang non muslim? Haram, kada boleh. Jadi kalau non muslim, pian tidak boleh memberikan daging kurban kepada mereka. Jadi seperti itu. Kemudian kepada panitia, ini untuk panitia harus hati-hati panitia. Kepada yang berkorban loh Pak, sebaiknya pian memberikan biaya operasional kepada panitia yang menyembelih. Kenapa demikian? Biar tidak terjadi yang namanya mengambil sepihak. Tahu maksudnya mengambil sepihak? Mengambil yang seenak sendirinya. Itu mengambil sepihak. Bagi panitia kurban hukumnya tidak bagi panitia kurban tidak boleh Bapak. Hukumnya haram. Diberikan kepada istrinya, istrinya juga makan makanan yang haram. Diberikan kepada anaknya, anaknya juga makan makanan yang haram. Makanya panitia kurban ini harus tahu bujur-bujur. Dan yang lebih penting harus ditanyakan sebelumnya, daging kurban wajib apa daging kurban yang sunnah. Soalnya itu harus dibedakan. Kalau dicampur adukan, kasihan yang kurban wajib tadi, kada boleh mengambil sama sekali daripada daging. Melihat wara. Ya Allah, daging ulun kada dapat sama sekali ulun, ujarnya. Suruh siapa dicampur. Makanya jadi panitia itu sebelumnya harus belajar tentang fikih kurban.
Ada yang mau ditanyakan, silahkan. Assalamualaikum Ustaz. Ini terkait masalah daging kurban. Hewan dari bantuan pemerintah itu apa bisa dinamakan daging kurban, Ustaz? Daging dari pemerintah atau daging daripada siswa-siswa yang mengumpulkan uang, sama itu. Uang anggaran daerah dari bupati. Apakah bisa dinamakan daging kurban? Daging kurban ini harus ditentukan orangnya. Kalau kada ditentukan tidak sah kurbannya, jatuhnya adalah sodakoh. Paham kira-kira? Jadi yang diberikan dari perusahaan, misalkan diberikan kepada pian. Untuk siapa itu kan kada ditentukan, jatuhnya bagaimana? Sodakoh. Bukan dinamakan kurban. Atau seperti ini, kalau pian yang dari daerah ke masjidnya pian, kecuali Bapak Bupati nulis, atau Bapak Bupatinya misalkan Haji Ahyar Bapak Bupatinya, iya, cuman jangan mencalon. Misalkan Sidin Bupati memberi ke majelis Rasulullah 2 kambing atau 2 sapi. Nah sama Sidin ditulis namanya, sapi yang warna putih itu kurbannya Humaidi. Yang kedua punya Dayat misalkan, ditentukan. Nah yang seperti itu sah dinamakan kurban. Kalau kada ditentukan namanya dari pemerintah, di belakangnya pemerintah kan orang ribuan, tidak ditentukan. Sedang sapinya 1 wara, nggih namanya sodakoh, bukan kurban. Bukan sapi kurban. Atau arisan pian. Ini hati-hati yang arisan. Banyak sekarang mengatasnamakan sapinya kurban, tapi jatuhnya sodakoh. Dikarenakan apa? Karena tidak ditentukan oleh yang arisan. Jadi misalkan ada 14 orang berkumpulan uang, 1 minggu 150. 14 orang sampai 1 tahun dapat uang 21 juta. Belilah sapi limusin 1. Mengatasnamakan sapi kurban dari ibu-ibu arisan jannah atau dari pahlawan. Hukumnya bagaimana? Orangnya 14, kada sah. Jatuhnya adalah sodakoh saja. Kecuali ditentukan. Yang ditentukan bagaimana? Contoh, di dalam 14 orang ini ada 2 grup. Grup yang pertama A, isinya 7 orang. Grup yang kedua B, isinya juga 7 orang. Akhirnya saat mengumpulkan uang dapat 21 juta, dikocok dalam botol. Nah saat yang keluar adalah grup B, 7 orang. Nah yang seperti ini, yang 7 orang yang kada dapat rela, enggih kada apa-apa, tahun ini pian yang jatuh namanya, pian yang kurban. Nah ini yang sah. 7 orangnya lagi kapan? Tahun depan. Ini yang sah. Kalau kada ditentukan maka tidak sah. Bisa dipaham? Bisa dipaham. Ada yang mau bertanya lagi? Silahkan. Silahkan yang mau bertanya. Ingat jangan sampai bagi yang menyembelih mengambil secara sepihak, mengambil sewajarnya seperti orang-orang biasa. Kalau mau biaya operasional, minta kepada yang berkurban. Jangan sampai menjual kulit kurban untuk mengatakan biaya operasional. Hukumnya kada boleh. Paham? Ya, jadi seperti itu. Ada yang mau ditanyakan? Silahkan Bapak-bapak di belakang. Kalau enggak ada, ditutup. Tidak ada, silahkan. Gimana?
Terima kasih. Mohon izin Pak Ustadz mau bertanya, misalnya bantuan dari pemerintah itu kan dimasukkan nantinya akan sedekah. Terus ada pengurusnya dinamakan pihak pengurus tuh, bagaimana Ustadz? Pihak pengurus siapa? Orang 7 misalnya. Ya. Ini pengurusnya dari mana ini pengurusnya? Dari masjid yang terima bantuan dari pemerintah. Enggak, tetap tidak dinamakan kurban. Paham? Tetap tidak dinamakan kurban kecuali sama pemerintahnya diberikan khusus kepada yang 7. Paham? Diberikan khusus kepada yang 7 orang. Lalu yang 7 orang menjadikan ini sapi kurban, baru sah. Kalau oleh pemerintah disuruh sembelih kepada pian dan panitia di situ ada 7, tetap tidak bisa dinamakan daging kurban. Itu jatuhnya adalah daging sodakoh. Paham? Kemudian bagi yang menjadi panitia, kebiasaannya ada sebelum dibagikan ada daging yang dimasak untuk panitia. Adakah di sini yang seperti itu? Hah? Adakah? Apakah boleh Ustadz? Kada boleh. Kecuali yang berkorban merelakan dan meridhokan. Kalau yang berkorban mengatakan inggih kada apa-apa, ambil secukupnya untuk panitia, makan. Takutnya lapar setelah menyembelih. Baru setelah itu bagi-bagikan yang lain. Nah ini baru boleh. Kalau tidak minta rela, tidak minta maaf kepada yang berkurban, boro-boro pian memasak. Memasak punya apa namanya? Memasak punya fakir miskin itu seberataan. Hukumnya bagaimana? Tidak boleh. Kecuali bagian yang untuk pian. Bagian untuk pian dikumpulkan. Bagian untuk panitia ulun misalkan 1 seperti ini. Dibagikan. Akhirnya semua panitia ini sepakat. Nah, buhan kita panitia tadi, ayo kita masak bareng-bareng di sini. Nah, baru itu sah. Kalau belum dibagikan, belum apa mengambil, terus dimasak, belum persetujuan orang yang berkurban, itu tidak sah. Jangan diulangi lagi. Kalau mau ada masak-masakan berkumpulan uang pian, beli ayam atau beli sapi, jangan daripada hewan kurban. Paham semuanya? Gih, minta rela, minta maaf. Ada lagi yang mau bertanya? Di belakang tidak ada. Berarti sudah paham. Paham? Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله ما صليناه على نبي محمد صلى الله عليه وسلم هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلا نقدم ذلك ونهديه إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشافينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم وعلى من تلونا بسببه كياي إلى روح كياي مختار bin Salaman, Kiai Nasib bin Jahri, wa ila ruhi Siti Maisarah binti Haji Badri, wa ila ruhi Ratna binti Selamat Tarbiyah binti Tabrani, Rosinah binti Said Saliyah binti Basri Saini binti Hadar, Dina Novita binti Nadar Syah bin Ahmad, Rusmida binti Sarwani Ibus bin Basran, Arun binti Masain, Muhammad Arifin bin Asan, Haji Hasanah binti Ibas, Purna bin Arba'i. Allahumma ja'al fida'an lahum minan nar wa fikakan lahum minan nar wa sitran lahum minan nar wa najatan lahum minan nar. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum. Allahumma ja'al kuburahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufratin niran. ولا من لا زائر له ولا ذاكر لهم الجميع بالرحمة والرضوان وأسكن ويهم فسح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. الله مجبور انكسارنا بالاعتذارنا واختم الصالحات أعمالنا ولا الإيمان والإسلام جميعا توفنا وأنت راض عنا. اللهم لا تهنا له ما في غفلة ولا تأخذنا على رواج الآخر كلامنا من الدنيا عند أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم كما أحييتنا عليها فأمتنا عليها غير ضالين ولا مضلين ولا مغيرين ولا مبدلين وأنت حسبنا ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد. صلى وسلم على سيدنا محمد في المعنى إلى يوم الدين. والسلام رضي الله تبارك وتعالى عن صلاة النبي سيدنا رسول الله أجمعين. من يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. ولقد أشرت لنعمة من أوصافه تحيي القلوب نهيج الأشجان. والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديه الصفوة ربنا وحدانا. وإذ امتزجنا بالمودة هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا. للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله هبانا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا.
أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين رضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحباما ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجونك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سامع دعانا وانشر بنا سنة طه في بقاع الأرض واقمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الحنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا يا ربي وجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي وجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي وجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وعليه ما حرقت ريح الصبا أغرسانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسله الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين آمين يا رب العالمين. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hati-hati di jalan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya Rabbana i'tarafna bi annana qad arafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami fatub alaina tawbah taghshil kulla hawbah wastur lana al-awrati amin rawati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairil khillani
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم